Maluhod po ang gamos sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga nangangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinabang. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean minaan pagdusang balikan sa mong pag-aabuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugwa kan bulkan, isin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika namomotan na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikhay mo kami ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kami pagtalubo na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kriston sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Diyos marhay na hapon po sa indog gabos mga tugang kay Kristo. Ngunyan, solemnidad kan sa tong kagurangnan Heso Kristo, hadi kan gabos na linalang. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos asin awito nan awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Welcome to our Mass with children. Ngunyan na Domingo, pigsiselebrar ta po an orog kadakulang fiesta ni Kristong Hade. An kagurangnan iyo an satuyang solamente asin tunay na hade. Sa atubang kan kinaman na dakol ang naghahade-hadean, pinapagirumduman kita na si Kristo ang tunay na hade. Ako untaan sa tung mga kasalan, nagsasarig sa atubang kan Diyos, ang hading mahihirakon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako, si Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamurawayon ta ang Diyos na satuyang hade.
mamibi kita. Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabus na bagay, sa namumutan mong aki, hade kan gabus na linalang, kay raking warasan na anbilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli ki Jesu-Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataram. Anhade iyo ang nagdadara sa katawan, sa karahayan, asin sa kaginahawaan nin buhay. Si David hinihiling na sarong ehemplo bilang marahay na adit. An-enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Dangan nagduman ki David sa Hebron, ang gabos na tribo nin Israel asin nagsabi, "Kadugo mo kami, kaito maskikan si sulo iyo pa an sa mong hade. Ikaan na mayo kan banwaan nin Israel sa mga gera. Kananuga sa imo an kagurangnan na ikaan mangengenot kan sa iyang banwaan asin magiging pamayuninda." Kaya nagduman ki Hading David sa Hebron, ang gabos na kamagurangnan nin Israel. Nakipagtipan siya sa inda sa atubang nin kagurangnan, asin linahidaninda si David bilang hade nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Ako na ugma kan ako sa indang sinabihan. Dumuman kita sa harong nin kagurangnan. Uya na kami ngunyan, nakatindog sa may trangkahan mo, O Jerusalem. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Ang Jerusalem pinatudok bilang sarong syudad na masarig. Duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Susog sa tugo na itinaon niya sa Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom. Ang mga trono kan mga hade nin Israel. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Si Kristo nagdigdi sa kinaban, tanganing ipamati sa to ang pagkamot asin presensya kan Diyos. Sa satong pagtubod asin pagsarig sa iya, kita sa iyang dadarahon sa iyang kahadean. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, mag-ugma kamong magpasalamat sa Ama hulita. Pinapagkanigo niya na ibilang kamo sa mga banal na magmamana kan kahadean nin liwanag. Ilinigtas niya kita sa kapangyarihan, kan kadikloman saka dinara sa kahadean, kan sa iyang namumutan na aki, na iyo ang nagkalda sa tuya, saka nagpatawad kan sa tong mga kasalan. Si Kristo ang ladawan kan Diyos, na daay nahihiling, siya ang panganay, ang pinakamapangyari sa gabos na linalang. Uli sa iya, linalang ning Diyos, ang gabos na yaon sa langit, asin sa daga. Magin ang mga bagay na nahihiling o anday nahihiling, mga espiritual na linalang, mga trono, mga pamayo, mga prinsipado, saka mga autoridad. Gabos iyan linalang huli sa iya asin para sa iya. Dati nang yaon sa Kristo bago pa man ang gabos na bagay. Uli sa iya, ang gabos na bagay igwanin maninigong lugar. Siya ang payo kan sa iyang hawak na maging pinakadakula sa gabos na bagay. Ulita, binuot ni Diyos na ang bilog niyang pagka-Diyos. Mapasa aki, binuot man niya sa paagi kan sa iyang aki na ang gabos
makiulian sa iya. Sa paagi kan pagkagadan sa krus, kan aki, nakipag-ulian sa Diyos ang gabos na linalang na nasa kinaban asin nasa langit. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga tawong yaon duman, nagmamasid. Mantang an mga lider na Hudiyo, nagtutuya-tuya ki Kristo na nakapako sa krus. An sabi ninda, linigtas niya an iba, iligtas niya man ngunyan an sadiri niyang buhay, kung talagang siya, an Kristo, an pinili kan Diyos. Pinagtuya-tuya man si Jesus kan mga soldados, nagranisinda, inalok nin suka, asin sinabihan, kung ikananggad an hade kan mga Hudiyo, ligtasan an sadiri mong buhay. Igwanin nakasurat sa may pamayohan niya sa tataramon na Griego, Latin, saka Hebreyo, ini an hade kan mga Hudiyo. Pinag-ulog-ulog man siya kan saro sa mga kriminal na nakapako duman. An sabi, bakong ika an Kristo? Iligtas mo an sadiri mo, asin kami. Alagad sinaway siya kan saro pang nakapako. Dai ka natatakot sa Diyos? Sinintensyahan ka man arog sa iya. Tama ang sentensya sa to, huli sa ginibuta. Alagad siya, mayo siyang ginibong salak. Dangan nagsabi siya, Jesus, girumdumaman ako pag-abot mo sa imong kahadean. Sinabihan siya ni Jesus, sa katotoohan sinasabihan ta ka, ngunyan mismo, makakaibata ka sa paraiso. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Enot sa gabos, salamat po sa pagdarakan sa indong mga aki, mga makuapo sa simbahan ngunyan. Puunantaan sa tuyang selebrasyon, puunantaan sa tung paghurup-hurup sa imaginative exercise. Mga aki, pikit po na an mata. Yaraon naman sa naan magurang, sabay na po kamo, pikit naman po kan mata, an mga adulto na yaon ngunyan. Let's have an imaginative exercise. Pikit na po kan mata an gabos. Kindly imagine a kingdom. What does a kingdom look like? Pag sinabing kahadean o kaharian, what do you see? Sunod, ano po ang itsura kan nakaistar dyan? What does a king look like? Anong bado niya? Paano siya maghiro? Paano siya makiibahan sa ibang tao? Sana hindi nakatulog. Pabukas na po ng mga mata.
kan mga aki pa po kita, pinatuod kita kan mga fairy tale, saka mga pelikula, ninsarong imahin, naan mga hade, sisay po ang nakaisip ka ini, sarong mayaman saka makapangyarihan na tao. Pinatuod kita kan mga fairy tale, mga pelikula, naan hade, halangkaw, da inaaabot, nagsusugo, nang kukulog kan ibang tao, nan lalamang, minsan makulog makataram. Arog ka ini ang ladawan kan hade na nahihiling ta. Ngunyan na aldaw, iniimbitaran po kita, lalo na ang mga magurang, natukduan ang satuyang mga aki, nin ibang imahen. As parents, it is our duty to teach our children a correct image of kingship. And we saw that correct image in the gospel. Sabi ta kasubago sa kapinunan kaining misa, we celebrate today Christ the King. Pero ang gospel na binabasa tangon yan, dahil kita tinatawan nin image nin Jesus na nakatukaw sa gold throne with a crown of gold. In this, ang gospel ngunyan, dinadara po kita duman sa Calvary. It brings us to the foot of the cross to show us, ini ang hade. This is the king. He hangs on a wooden cross. He wears a crown of thorns. Ang hading ini, day nakabado nin mamahalon na bado, kundi hinubaan ngani nin dignidad. Tanganing makihiras sa satuyang kamugtakan to share in our condition, our circumstances. Ngunya na aldaw, Christ the King, ini an image kan hade na ipinapahiling sa satuya. Sa kinaban ngunyan, tinatawan kita kan kinabanin mga leader, mga politiko, mga puwersa, na ang klase nin pagkahade, suhay sa satuya, mapang-abi, abusado, halangkaw, lampas sa satuya. Pero tinatawan kita nin imahen nin hade na mabuot asin mahihirakon. His reign is not by force, but kindness. Kaya nga ni, may narumduman akong sarong pelikula, series palan, sisay po sa Indoan naghiling kan Game of Thrones, nahahalata lugod ang edad ko kan reference. Sa sarong episode sa Game of Thrones, igwaduman na nag-aaragawan siyempre nin trono, kaya thrones, nag-aaragawan nin poder. Igwang sarong character si Tywin Lannister. Sabi niya, ang sisay man na magsabing, hade ako, bakong tunay na hade. Any person who has to tell people and command people and demand from them, hade ako, midbidon nindo ako. Bako yan tunay na hade. Dahil ang tunay na hade, day kaipuhan i-anunsyo ang sadiri niya. Ang tunay na hade, minimidbid ang otoridad kan mga nasasakupan. And Jesus invites us to be under His care, na magpasakop kita sa iya. Magayon dahil duman sa nabasa ta, sa taid ni Jesus igwapang sarong nakapako, ang sabi, kagurangnan, iiba mo man ako paglaog mo sa imong kahadean. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Ano pong simbag kan nakapako? Magayon ang simbag niya. Ang simbag ni Jesus. Sabi ni Jesus, today, you will be with me in paradise. I'd like us to pay attention to the time holder. Sabi niya, today. Dahil sinabi ni Jesus na, later ka na sumunod sa kuya, pag nagbagong buhay ka na. Later ka na magsunod sa kuya sa paradise, pag hindi ka na kriminal. Saka ka na mag-iba sa kuya pag nagbagong buhay ka na.
Right now, I just can't welcome you into my kingdom. My kingdom is a kingdom of perfect people. Si say daw, makalaog duman. No, he does not say that. Rather, he says, today, you will be with me in paradise. Today, while you are still in your faults. Today, while you are still in your difficulties, your problems, your sorrows, ngunyan mismo, dahil ako namimili nin papalaugon sa kahadean, ngunyan mismo. And so, my dear friends, this is the invitation for us. Padaguson ang Kristong Hade sa mga puso ta. What areas of our lives are in need of Christ's kingship? Sa inta kinakaipuhan na imbitaran si Jesus na maglaog tanganing maging hade. Is it that part of your life that is anxious? Ano ining parte kan buhay mo na pirming balisa, pirming takot? Palaugon mo si Kristo dyan, tanganing daig ka na pirming natatakot. Lord, enter into the areas of my heart that is anxious and worried. Maglaog ka digdi, iparumdum mo sa kuya na mayo akong dapat katakutan dahil yaon ka. Or is it that part in your heart that has been broken by relationships, by trust? Kagurangnan maging hade ka sa puso kung may mga lugad. Maglaog ka sa puso ko. Ipamati mo sa ko ang kaumayan. Or is it about the future that overwhelms you? Or the sadness that keeps you in silence? Anong parte kan buhay mo ang nagkakaipo kan Kristong Hade? I'd like you to invite Jesus now into your heart. Gusto ng Diyos na maghari sa ating puso. Nais niyang pumasok, not to judge us, but to bring us peace. And when we pray to Him the words of the person in the gospel that says, Lord, remember me, Lord, bring me to your kingdom, the answer is always, yes, I will. I always will do. Dadarahon ta ka sa sakuyang kahadean. But the first step is to invite Jesus to reign as King in our lives. Hagadon ta po sa misang ini na si Kristo ang maghade sa satuyang puso. Dahil siya ang hade, nagpapasakop kita sa iya. Dahil siya ang hade, sinusundan ta siya asin inaarog taan sa iyang pagkabuhay. Mabuot, mahihirakon, nagtatabang sa kapwa. Matindog kita. Simbagunta ang tataramon sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, asin kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, sinhuli sa satong kaligtasan, naghilig siya sa kalangitan. Asina nila man huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asina ni tao ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin linubong, asin kan ni katulungal daw na buhay liwat, susug sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtukaw sa too kanama, asin ang mga na pagbalik sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadian, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, sagkan sama asin sa aki, siya ay baka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan,
asin nagahalata ko kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Magdulog kita sa satuyang hade, daraan sa tuyang mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magtalubo bilang tanda kan pagkamuot asin pagmakulog ni Kristo sa gabos na tao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing makaandam kita para sa pagdatong kan kahadean ni Kristo sa paagi nin karahayan, katotoohan asin katanosan sa satuyang mga harong asin komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga daing pagtubod maging bukas sa isip asin puso sa makangalas sa asin dakulang plano kan Dios para sa kaligtasan nin gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga naghehelang, mga maedad na asin mga biyadi, makamatiinin pagmagno asin karahayan sa mga nagtatabang sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga gadan magkaigwanin lugar sa kahadean kan Dios sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa espesyal na paagi, ipamibitaan sa tuyang mga lider, sa gobyerno, sa civil society, nalugodan sa tong mga lider makaarog kay Kristo sa paglingkod sa mga dukha, mamibi kita. An sa mong pamibi. Ipamibi taman ang sa tuyang mga aki, nalugod sinda makaarog sa tinataon ni Jesus na ladawan nin pagiging hade, mabuot, mapakumbaba, naglilingkod sa kapwa. Ipamibitaan sa tong mga aki. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumon tapuan sa tong mga personal na kahagadan, pati ang mga tawong pinangako tang ipagpapamibi. Amang makakamhan, an aki mong si Jesucristo, nagpapamuraway sa imo sa pagtipon kan sa imong simbahan bilang kahadean na inandam mo para sa mo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mga tugang, this is the 4th Sunday of the month. It is Tada Sunday. Kung dara po nindoan sa indong tada canisters, please bring them forward to the altar. Salamat po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran
para man sa pakinabangan niya at asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tawo, mapakumbabang namimibi, na an aki mo man sana, magwaras sa gabus na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaasan mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo nin kaugmahan, an bugtong mong aki sa mong kagurangnan Heso Kristo. Bilang danay na padi, asin hade kan gabus na linalang, tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo, nautob niya ang sakramento kan pagtubos sa katawuhan, asin kan sinakop ang gabus na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa imong kadakulaan, ang danay niyang lakop na kahadean. Kahadean nin katotoohan asin buhay, kahadean nin kabanalan asin grasya, kahadean nin katanusan, pagkamuot asin katuninongan. Kaya, kaiba kan gabus na anghel asin santo, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkosya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimikbi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin pagkaherak. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo kan satuyang hade. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaklan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga parasunod nin parehong hade, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Mga tugang uyaan sa tung kagurangnan Heso Kristo, an hade kan universo, hade kan sa tung mga puso. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sa kong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
ang gabos para sa pamibi sa hubilay. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugan, asin sa kalayunin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madato. An sa imong grasya magbago sa mo na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilod na linalang sa pusod na paghalat sa bagong langit asin bagong daga sa pakatapos daugon ang karatan an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayin asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan kakanon nin dai pagkamagagadanon, namimibi, tanganing nag-uugma sa pag-utob kan mga tugon ni Kristo, hade kan gabos na linalang, kami mabuhay kaiban niya sa langit nun nakahadean sagkod paman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po ang gabos. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa tabi. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 41,400 pesos asin 65 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa anticipated mass 4:30 p.m. 3,590 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 11,119 pesos asin 25 centavos. Siring man po si Seminarian Mark Jason na Aglatore asin Seminarian Jonel Ramoso Argamosa o ordinahan sa San Gregorio Magno Albay Cathedral bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan, manungod po sa saindang ordinasyon, paisiyon po tulos ang chancery. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate kang nakaaging simana. Anonymous 5,000, Anonymous 4,000, Duwang Anonymous 500, Anonymous 300, SAB 5,000, Maricon 500, Jeff Togores 200, Josma Balos po. On behalf po of the missionary sister servant of the word, igwa man pong buot ipaabot sa to si Sister Dayan. Diyos marahay na hapon mga tugang, yaong kami giraray para sa bagong edition kan bagong Mission Magazine. Ngunya na nagaandam na kita sa maabot na Pasko, igo kaming artikulo para sa mga pamilya. Ano po ba ang kabanalan na pwede tang makua sa pamilyang Nazaret kay Maria, Jose at kay Jesus? Siring man po sa mga nakakaranas ng bangungot o nightmares o ang mga aki nindo, baka nakakaranas sila ng ganito, ano ba ang magayuno na pamibi tanganing maiwasan iyan? Siring man po may mga comics kami sa likod para sa sakramento ng kumpil, tangani ang mga aking ngunyam pa lang makapag-andam na sinda sa pag-ako kan sakramentong ini. Yan pa po asin iba pa pong mga artikulo na yaon sa Sarong Magazine na ini na igwang donasyon 60 pesos. Yaon po kami sa luwas pagkatapos ng misa. Diyos mabalos po. Thank you, Sister Judith. Si Sister Judith po sarong Batangueña, asin suduang madre sa luwas, mga Mexicana, they come from Mexico. Ini pong mga misyonero nagduduman sa iba-ibang lugar, iba-ibang nasyon, tanganing ipalakop ang tataramon kan Diyos.
Narumduman ko kan aki, pa po ako mahilig akong magbasa nin Catholic magazines. Dakulaon po ining tabang sa pagtalubo kan mga aki, pati kan bilog na pamilya, when we have good Catholic literature inside the home. Tabangan ta po, suportaran an sa indang pagmisyon, pagpalakop kan tataramon, an mga magazine po ninda, pwedeng bakalon para sa sadiring pamilya o pwede man ipanao, ipangregalo, tanganing makatabang kita sa pagpalakop kan tataramon. Mapasalamat po kami sa ngaran kan Gabus na Padi, si Father Neil, Gabus na Padi sa Bilog na Diocese, sa pag-accompany po nindo sa Samuya, sa Pangadji, katatapos lang po kan Samuyang Annual Clergy Retreat, natapos kan Biyernes, duman po sa Alfonso, Cavite, asin lugod nakatabang ito sa Gabus na Padi sa Diocese na magkaigwanin bagong kusog. Salamat po sa mga naglingkod sa misang ini, urugnaan sa tuyang mga aki, palakpakan tasinda. Salamat man sa mga adulto na nagtatabang, nagtutukdo sa sainda, tanganing makapaglingkod sa simbahan. Please, bring your children to church. Mahalaga na aki palang sinda, aram ninda an mimidbidon na hade. Let them know, teach them who the true King is. Teach them who Jesus is. Sa sunod na Domingo, pagbalik ta po sa simbahan, ang magiging celebration ta po is the season of Advent. Kapinuunan kan panahon nin Adviento, mapreparar na po kita para sa Kapaskuhan. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. sa pagtapos kan kalendaryo kan simbahan, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, sundan ang satuyang hade. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.